Interreg ass virun allem en Instrument fir d'Mënschen an d'Acteure beieneen ze bréngen. Mäin Numm ass Claude Meisch, Minister fir Landesplanung an domadder och responsabele Minister an der Lëtzebuerger Regierung fir d'Kohesiounspolitik a fir Interreg. Interreg ass virun allem ganz konkret eng Mesure fir Problemer ze léisen, eng Mesure fir awer och grenziwwerschreitend ze schaffen an domadder dokumentéiert et och den europäesche Geescht an dat awer ganz no bei de Bierger, bei deene Problemer, bei deenen Defien, déi d'Biergerinnen an d'Bierger all Dag spieren. Do kann Interreg natierlech de richtege Vecteur sinn, an dat huet et am Groussen an am Klenge ganz dacks bis elo scho bewisen. Interreg ass ugeluecht, fir konkret Projeten ze realiséieren, vun der Theorie wierklech an d'Praxis eran a virun allem awer och de Mënschen ze hëllefen, de Mënschen ze hëllefen, beieneen ze kommen, eenzel Acteuren och beieneen ze bréngen an och grenziwwerschreitend. Interreg bréngt d'Mënschen zesummen an dat ass wierklech den europäesche Geescht ganz konkret gelieft. Ech denke grad e Land wéi Lëtzebuerg mat enger relativ klenger Fläch, mee awer vill Grenze fir déi kleng Fläch, ass et besonnesch wichteg, ebe grenziwwerschreitend ze denken, och am Kontext vun der Groussregioun. Mir kënnen déi Problemer och besser zesummen ugoen an dat hu mer an der Vergaangenheet bewisen. Mee dat däerf net ophalen, well all Generatioun begéint nees nei Erausfuerderungen an do kann Interreg erëm eng Kéier hëllefen, virun allem fir Grenzregiounen ganz konkret ze entwéckelen.